I lou alofa fuavea te tatou uma nei. Ka pepese ia pepese Aleluia, fakafetai, fakafetai, Pese ia pepe. Aleluia, fetai. Faatalofa atu, Meia Vito, ola sole vave sau faatalofa ali si o kako ku. Suli Autulu Malo Fatu, Ruta, Spinson Perk Sophie Manuia, JT, Sophie Manuia, Perky Tufunga Mesua Masi, faatalofa atu Aleni Lamatia, and Pato Wilson, faatalofa atu malo lava. Mai luga. Alofa ua paau ki aso, lau afioga. Tuli Kalolo Maloni, faatalofa atu. Ricky Crayford, ia, are you watching from the airport, Seattle? Nei koe kiki māgava, ia malo lava le onosai galuega. Feagai ai nei afiafi tasi, soifua manuia. Lava lea, faasootauloa soifua manuia, faatalofa atu, malo lava. Faapusa Tuala Reti, malo soifua manuia. Puipui Fatu Sio and Junior Siliva, faatalofa atu, malo. Again, Mei Avito, faatalofa atu, Aia Lupotea. Aleni Lamatia, talofa ai. Piula Lene, faatalofa atu, Puipui Fatu Sio Sio. O te o mea ere. Papa, Malo Claire, Janela, Clarence Herman, soifua manuia, faatalofa atu. Ito Vao, Betty Malo. Sepe ka Aloma Malo Faiumu, Tuli soifua manuia. Sina Vili, faatalofa atu malo la. Leasi Fiso, te sima le sua malo, faafetai mafuta mai so'o muliaga pese faatalofa atu. Ia kau vavevave aku le tauga o tou suafa ona o le televave o le alu i luga o le simitai mai. Ia po o simiti mai foi malo, faafetai le mafuta mai. Tala Tapai, soifua manuia faatalofa atu Tuafale, Fatalupe, Seuli Aliinua, soifua manuia ia oe Tuafine. Ronnie Stower, soifua manuia brother, ia le uso Margarita Tafea. Malo lava, Mulipola na ai wale. Yeah, once again, talofa. Faatonuga, ui o Faatonu, so sia Faatonu sopoaga, tama sale loga, a. Yeah, mea foi o fia ia. Afega Falesita malo, Margarita Kalofai. Fred and Fia malo, Tina Milo, soifua manuia. Ia pepese, ia pepe ese. Aleluia, fakafetai, fakafetai, fakapepese ia pepe se. Aleluia, fakafetai. Aleluia, Pete. Faa-Samoa faatonu malo, Silina Fepuleai, faatalofa atu i lau Afioga ma le aiga alii, ia oe le uso tulou foi ia Suafa Pevelise Matulino, a Mulitalo Fono, Julia Fono alofa atu ia le Afioga ia Nanai, Latavae, S Maota malo, Caroline Teoria malo. A oi te usua pese lea. Mai o le kava, le si lea o Vince and Kota. Ah, ia o i laua lea ua toe usuina lenei pese matagofie. Oh, ka se māgaia. Ah, o le a foi le pese? Ah, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua. Le na tatou tupu ai. Ia, faafeiloai atu nei itula o le afiafi ua tu neva le po. Ia, a ou te iloa, ia faafetai ai lo outou maimoa mai. Paia maualuga foi o si o tatou atunuu. E ui lava i, ou te iloa e eseese vaega o lenei ke iloa pe tatou e tou te mafuta mai ai. Ia matou o lea ua tea le itula, ua toe 8 minute ta 12 ia matou Niu Sila. So le vai faapea o le i taitai sole. Ia faafeiloai atu lenei itula o le po, malo le soifua manuia, faafeiloai atu i tupu ma tamalii foi o si o tatou atunuu e fiafia, ia e taumulimuli foi pe fiafia e maimoa mai, ia i tatou talatalanoaga i luga o le laulauai, ia i lea afiafi ma lea afiafi. E faatalofa atu ai le agaga e tumu le faaaloalo ia ma le agaga fiafia i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ona faapea lea o se tala, paia faale-talalelei, paia faale-Malo, paia faale-atunuu, ia mai mauga tetele seia paia mauga iti, ia malo le soifua manuia, malo le folau i lenei aso, malo le onosai, ia ua iu galuega i le alofa ma le agalelei o le Atua. Aua o le mea moni lava, ia e leai se mea ke iloa o le aso lenei, ke nofo ma mafaufau i le alofa o le Atua i le tagata. Ah. Soifua manuia Matalasi ia Peseta, lau Afioga i le Taitaifono foi o le tatou aiga i Wellington, Afioga ia Samoa, ia ma le faletua, ia ma nai tamalii uma lava ia maimoa mai. Gabriel, E8, ma lou aiga, Rasela, Maria, ia ma outou uma. O le a tatou le o i lau suafa, ia ai. O le a aofai faatasi ia le faatalofa, ia e tauga aga a lau atu suafa ua leva le po ae taua outou o lo o maimoa mai. O se faamanuiaga, ke loa le tele o taimi, o ke nofa mo mafaufau i le alofa o le Atua i le tatou savaliga taitoatasi a tatou. E pei lava o oe, e pei o au, o le tele o taimi o lou olaga ma lou ma savalivaliga foi o lenei soifuaga, o le tele lava o taimi sa a o maua le malosi, malosi foi lele, e pei sa le alu lota mafaufau i mea o le mea o le gasegase, e le alu lota mafaufau i le mea lea na faataua le alofa o le Atua, a, ka faataua, ae pei e le i loloto tele le taimi la nei, ua ou toe nofo ma ou mafaufau, sole, se alofa ina a mataotia o le alofa o le Atua. Tailo i ai foi i lau savaliga, aua e tofu lava tatou ma le, i le po lenei, ou te tau atu le tou maimoa mai, a, tatou talatalanoaga, e ese le alofa o le Atua. Ai aga o se tagata le Atua, e sao lava le upu lea e tou faafofoga i ai i le tele o failauga, e le o se tagata le Atua e talapelo ai, a. Ke iloa e i ai le taimi e, even tatou matua, e i ai le taimi e te alu alu lava e ita i lau fanau, e faapea, e, se nei tamaiti matua faalogotata, a. E i ai la le taimi e cap ai lou alofa i lau fanau. E i ai foi le taimi e oo lava i auauna a le Atua, tulou lava le aufaigaluega totofi a le Atua, e oo i nai o tatou matua, o lau pule, ae tou te iloa outou, e mataotia le alofa o le Atua i le, a, talofa Fuimaono alii, le alofa o le Atua i lo outou soifua ma sou ola vaivai. O le tele ia o mea o lau savaliga nei. Ou te iloa faapea outou, o le mea lea ua amata ai le tatou talanoaga. Faafetai i le alofa o le Atua i lou aiga ma lou aiga. Aua ne i e manatu seiloga e tele ni tupe, a, pe feololo lau bank account, ia pe faapea ua tele ni o le a lava ni, ni mea o i ou lima i le taimi lenei. Aua ne i e manatu o oe. Talitonu mai oe, o le Atua e ona uma mea, mea uma nei i outou aao ma ou lima. A, aua e oo loa le aso e valaau ai le Atua i lou soifua ma sou ola vaivai, ia ona e iloa loa lea, e toe taatia lava mea le olaga nei, ae te toe alu lava na o oe ma le tagata lea na sau, lea na fai mai na fai le tagata i le, le palapala, ae le i ola, tulou lava. Mai na faia le tagata i lona faatusa, ia na o le palapala, aumai le palapala toe fai ai le tagata, ae le i ola. Ona manava loa lea i ai o le Atua, lea la e i ai le manava ola lea i tua. Lea e te vaai i ai, so o sau mea e fai, a, e te faalogoina lava foi lele, e i ai le agaga la e musumusu mai ia oe, o le agaga lena o le Alii. E musumusu mai ia oe, na e sao lau mea na e fai, na e sese. A, Ia, e maualuga ma silisili ese le alofa o le Atua, le savaliga, a o agapō, ia la le faapalagia atu leaga o le ua amata ona follow up o le matou galuega ia i tatou la. O agapō. Ua amata ona ou faamavae ma le matou galuega se o le malie o nei story. But God is good, a ese le alofa o le Atua, a. Na ona oo agapō, ou faamavae, ou text i le matou galuega, a le mafai ona aumai so'u aso off nei, ia o le a ou faamavae, o lau tusi faamavae lea, le text lea na fai agapō. Ia ona ou nofonofo lava lea i le aso lenei ma lou mafaufau faapea ua tuli au. O lona uiga lea o le a toe sue le isi galuega fou, a. Ae ua ou te i lea ou te alu atu i le taavale, soli, e tatala atu le telefoni, ola mo le vili la mai ohi leai e te le faamavae. E te le faamavae. Alu e fai lau mea e te alu e fai i le aso nei, tulou lava le faafofoga. Ae usu mai taeao e fai lau, a, ou te alu atu faigaluega e fai lou loto. Ma toe ou fiafia. A o lau lava taga vili. O le mea lea o tala. Na sosoo, you know the last 3 masina talu ai, o lea ua amata na monitor e le matou faigaluega tatou live, a, e oo i luga o le YouTube. Na ou te matamata i le telefoni, na ou faamatala muamua le mea lea, ae ala ona ou nofonofo ma ou mafaufau i le agalelei o le Atua. Fai ia tatou mea, fai ia tatou faamoemoega fai, a, le fai lava i le po Aso Toonai. Ia, ou sau, ua niniva, ou te alu foi taeao, e le i malie, e le i lelei la ta moe foi, vili. O la la ou te matamata, ou te usu atu i le taeao i le aso Lua, manatua lea na ou mai loa i le Aso Sa. O le aso Gafua sau lava, ou te malamalama, sau le tusi, mai e fai le lua fono ma le pule. Misi lava le supervisor, misi le, a, ae sau lava le pule loa e owner. Ou faapea, ua i ai le mea ua tupu. La la ou te matamata atu lava i le taeao la ua fai mai le faatautoga i Samoa. O alu atu, sau tamaloa ma le pepa, sole. Sau lava fai mai, o ai iloa le mea lea e fai i le ta fono? Fai atu, ia, a, ua amata foi ona pita alo lota mafaufau. Fai mai, 10 aso sa sosoo e te le i faigaluega. 10, 10. I lau tala sao lava, na o se isi galuega, ua tuli au. A na o se isi galuega, ae ua leai se avanoa ua tuli. Ae na o latou lava fai mai, o le a le mea ua tupu? Ia fai atu lava tatala foi ia. E fiu e tuli mai, fai atu na ou maimoe. Tusa o la e talanoa mai le tamaloa i le 10, 10, e 10 aso sa. A o lea ou fai atu, oh, o le aso sa la lea na tea nei, na ou maimoe lava ma toe ou mai, faamatala. Ke vaai atu i maka o si pule, mai, o le a la le mea e fai? Ia ua ou fai atu ai, e manatua foi o matou o tagata kerisiano i le lotu i le aso sa. O lea la e fai lau tala nei, na ou akaaka, ou faapea, sole, ona o la ou te iloa i le, you know, na ou faiga ma lou iloa ua tuli au, ia, na lou alu lava toe ave lau taavale lea e fai faa-taxi ae, ae te iloa o le tala la lena. O le good news lena i lenei aso, e ese lou fiafia i le alofa o le Atua. Po o a lava savaliga ma nei mea e fai, e taumulimulitai lava le alofa o le Atua iā oe. A. Ia, na, na fai ai lau faamavaeaga po faatoa iloa a ua tumu loa le ipu, ia, it's okay o lau tusi faamavae. Ia, ae tali maiga, fai mai ou te usu atu taeao ou te faigaluega. Mai e leai se mea faapena e te le faamavae usu mai i te faigaluega. Mai e leai se mea o tupu, fai atu ai leaga o lea ou te manao ou te fia off nei, ae ou te iloa ua tele au mea sese ua fai, ua ou iloa la e le toe i ai se avanoa, fai mai sau, sau, sau faigaluega. Ia o le tala fiafia lena i le lelei o le Atua, you know, ta te le blame ina le Atua. A o le uiga o lau tala, o le alofa lea o le Atua. Ou te iloa e i ai le taimi e po o a au mea sese e fai, e mulimulitai lava le alofa o le Atua. Ou te iloa foi e faapena lo outou paia ma lo outou mamalu. A, ia o le tala la lena ua ta fiafia ai i lenei afiafi. Ia, viia ai le Alii, a, viia le Atua, le ola ma le malosi foi ia oe si ou aiga ma si ou foi aiga, ia ma le tatou faatauvaa. Ma lenei olaga, ia e faapea lava, o aga nei, ou te manao ia manino lelei tou silasila i te i foi ua faapea se isi. Ia, sa maua le avanoa ou te asiasi atu ai i le, a, i le, ia, faapuupuu faapea, o le mea foi lea ua i ai. Se i fai atu lau tala i le matou fono, le matou faamoemoe lea e fai le Aso Toonai nei, lea o le a uma loa tatou e faasalalau. Ia ua i ai foi nisi, le uiga o lau tala foi lea, ia a manino lava le mata o le vai, ou te iloa e te le fiafia foi. Vaai, o le, o le, ona o le faakopekope o le tatou fono lea na aumai e le Komiti le Taitaifono foi, pau lava le mea au lea e fai na o le tuu atu i luga. Ou te le o i ai i totonu i le faasalalauina o le talanoaga, ia ona o lea e tele manatua lea ua fai celebrations foi nei a le tatou aiga, lea la e fua foi i le venue ma manatua foi, ia tatou te faigaluega e oo lava i le Komiti, le Taitaifono ma nai sui uma, ia e faigaluega uma lava. E taumafai lava e sue se avanoa, lea la ua maua ai le avanoa, lea la se i uma fai le tatou fono taeao, sole ae oso mai le komeni a le tagata. Ia o se tinā foi matua e masani lava ona eva mo ka poloka. Fai mai, Vaai, aua le ninia faatasi mea, o lea ou te manao e faamanino, aua le ninia faatasi mea. Mea la e ala ai ona tupu le vevesi, o le omai fua i luga fai le tala, mo e aafia ai fua le maaveave le fua. O le fetaai faaloulemaga, e aafia ai fua le maaveave le fua. Taatia pea o le, o le, o le malaga ia a le Taitai o le Malo, e leai se mea a le aiga o le FAST i inei i Aukilani e faalavelave. Yes, o le Taitai o le Malo. Let him do le, le Taitai o le Malo, lana afioga foi i le Palemia, lana faigamalaga. E le o toe Taitai, yes, o le Taitai o le FAST. O le mea lea, o le level atoa lea, taatia i ai oso mai le komia le latou, fai mai, le a mea latou o ai fua e pala le afioga i le Palemia, o o tago loa poloka, ou te le o manao e faitau ai nisi. E leai e ese lava faamoemoega a le aiga o le FAST ia lea e fai i le vaiaso nei. E le o afaina ai fua malaga faale-Malo ma o lea lava e i ai le tofa ma le utaga i le Komiti ma i latou o le Taitaifono e faatoatoa ai lea vaega. A o ituaiga komeni faapea, o le isi mea, a faapea e tele avanoa, a le tatou fono lea e uma loa faatoa, ia, ia malie afenoa foi lo outou finagalo. O au e le isi, e le o, ou te le komiti, na e tou te iloa lelei au ou te le komiti, pau lava le mea lea e aumai i luga i i e faailoa atu faamoemoe. Ia o la foi e i ai le tofa, e le o tuu ia Kama le tofa foi e le laulau. Ia tulaga foi o le faamoemoe lea e fai le Aso Toonai, ou te iloa, o tatou uma lava lea i Niu Sila, e le fetaui taimi. O nisi, ia faataitaiga la faamoemoe e fai Aso Toonai. Aua o nai nisi a tatou sui lagolago foi, ia e tapuai i le tapuaiga lea a tatou i le Aso Fitu. Ia seiloga, manatua foi la, ia seiloga e goto le la faatoa mafai foi ona fai le latou Sapati lea. Ia a o latou e avanoa i le Aso Sa. Ia o nisi o galuega. Ia malie afenoa la le finagalo, ia malamalama outou finagalo. So o se mea tatou te faia i nei atunuu nei, e le mafai ona avanoa uma tagata i le taimi e tasi. So, you know, if we go, a tatou o ma le malamalama, ia ma tulaga foi nei, o nai vaega laiti ia, ae avea lava le se ma mea mamafa i nisi tagata. So, o le a toe foi i tua le tatou talanoa. Talofa Afua, malo tutoatasi. Ia, i lau Afioga foi i le Ia, ou te le iloa po o Afua lea e fai lau tusi po o... Pei o le teutupe lea a le mafutaga tele foi a tatou o le aiga o Matai, ma le mafutaga a le FAST foi America. O fea foi outou? O LA, ia aua ou te le malamalama i Amerika, o LA, o Victorville, San Bernardino, ia, o Tacoma, o lea foi e faasalalauga a Tacoma i lenei aso. Ia faapena, ae malo lava ia outou lea ua mafuta mai. E sa maua se avanoa, aua aua o lea ou te iloa, ua toeitiiti lata i le 1000 tagata o le tatou aiga e meli mai o lo o fia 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 o e foi lele asi, e asi foi ia le malaga foi a le taitai o le atunuu. Ia, ou te iloa le foi lele ne i te i foi ua i ai, aua o le faigofie ai ona twist e tagata ia ni tala foi lele. O le taimi nei, ia ona manatua foi e toatele o tatou, ae la e le o maua tele se avanoa foi nei ona o la e ave lava le faamuamua i tulaga foi o le faigamalaga, ia ona e toe fia malaga le taitai foi o le atunuu, lana afioga i le Palemia i le vaiaso fou. A o le good news, he looks so well. Pei ua, ke iloa, ua i faafouina. O le hug na maua, I'm so blessed na maua se avanoa te feiloai analeila maua ma le matou aiga. E leai se mea o lilo i lana silasila mai, le mamalu o si o tatou atunuu i susuga i faafeagaiga o lo o maua le avanoa. O nisi ua meli mai fai mai e fia ave ni latou mai, e na o le avatu, e oo i tagata na meli mai fai mai e fia ave ni keu foi e le fia o, o la e malamalama le atunuu e tumu. You know, o le falemai le mea lea. Ia, ae manatua foi tatou, o le malaga faale-Malo ma mea faapea. Ia, e i ai le lagona o tatou tatou te fia pai, e fia faatalofa, e fia sogi, e fia, ae manatua, ia ave pea le tatou faamuamua mo le taimi nei, ona se i faamaea, le iloa po o le vaiaso, ou te le iloa po o le vaiaso fou toe malaga i Samoa, a o le malosi lea e i ai ou te tau atu ia outou, e mataotia le alofa o le Atua. Ou te le olegia leaga o lea e faafofoga le Agaga Paia, he looks so young and he looks so happy. Ah, ia. Oi, talofa Papalii. Se kua fini. Kua kiki a o fai ma, o fai ma, ma ori ma Papalii anga pō. Ah, ia. O le tala la lena. Faamalie atu ai, e le o i ai se right ia te au faapea ou te fai atu ai, aua o lea tou te fesili mai pe fia o. Ia, e i ai, na tou te malamalama lelei lava, e i ai ia, e i ai foi tulaga faapea, aemaise lava o le level lea e i ai i luga, e le o toe afio mai lana afioga i le Palemia o le Taitai o le Pati o lea ua afio mai. E i ai foi puipuiga faale-Malo a Niu Sila, ia ma puipuiga lava i tulaga faapena, ae aua tou te feitai, o lo o momoli mai ona alofaaga e oo i tatou live o polokalame uma mea ia e fai, e leai se mea o misi i lana silasila mai o lo o alofa mai mo outou uma lava. Ia, it's a blessing, you know, pau lava mea na ou fiafia ai, ua ou vaai i le malosi sole. Matuai malo, kuai malosi, a, e malosi au vaai atu pei ua toe talavou lona soifua viia le Alii. Faafetai le tou tatalo. Faafetai lava tatalo i tama ma tina matutua i susuga foi i faafeagaiga. Ia o lo o faia, he's so happy. Lau tala sao aso le. I came home e le i uma le aso lenei o ou nofo mafaufau i le alofa o le Atua. A, pe a tatou toe tilotilo i le savaliga le leai o se malolo. Na ona uma le faatautoga, amata le malo, leai se malolo, but he looks so happy. E alofa, e alofa mai, e leai se mea na te le o silafia i le lautele o Samoa uma, ia e le na o le aiga foi o le FAST. O la ua look forward lava aua le foi le tulaga o le malo. Ia e tasi lava le, ia tatou o i le loto maualalo, tatou o i le loto maualalo, o le filemu o le atunuu o le mea taua. A, ia ma le, ia o le good news lena. Ia pau lava lena o le mea ne i te i ua faapea se isi, o le a le mea ua avatu ai lea tamaitiiti i luga o le ave pasi ae tatau e i ai tagata maualuluga. I understand that. Ae i ai le mafuaaga na ala ai ona, e i ai lava le mafuaaga ese na ala ai ona maua le avanoa ou te alu ai. O la foi e i ai tupu ma tamalii o le atunuu, ae i ai le mafuaaga ese, not something special, but e i ai le mafuaaga na ala ai ona ou oo i o na maua ai le avanoa. Ia, a o le alofaaga, la e momoli mai i Amerika, ia, good news, matuai malosi lava. O se isi taimi tou te vaai ai foi i sana saunoaga po o le a se matuai malosi, maua lona soifua maloloina. Ia, viia le Alii i la outou tatalo. Pe feiloai pe le feiloai, ia, e i ai vaega muamua e tatau ona tapena o lona malosi, ia, ma le malaga le, ia, toe foi loa i Samoa, alu loa ma le tatou, a. Ia, viia le Alii. The word that I took today, ia faafilemu le atunuu. A, o le gagana lava lea faafilemu, tatou i luga o le upega tafailagi, o le gagana. Ia lea ua outou silasila i ai, lea ua outou vaai atu, ia ua toe femisaai lava nisi uso, ae leai se tagata e leaga. E lou e leai ma se tagata o lenei soifuaga e leaga. Ae pau lava le mea, e mafua mai foi. Ia ua ou mafaufau foi au ia, e lou aua ne i tatou, ia aua o tatou lava e faia le filemu o si o tatou atunuu, e leai se tagata e leaga ae e mafua mai. A fetoai maa, e emo le uila. So I think it's now o le taimi nei a tatou, ia amata mea foi tatou e amata ona tausi, o a foi nisi, nisi itu foi lenei, ia tatou faifai malu o tatou faiva. O lea ua see le sa o Samoa, tatou tatalo, ia ma tatou faanono manu i le Atua, ia e sao ulimasao le sa folau o Samoa i lenei tausaga ma tulaga uma o faamoemoega. Ia e le gata i le atunuu, manaia o le mea na aumai e le tagata ma talanoa nei i le afiafi. O le a tatou o atu i tatou faamoemoe, tausaga fou. Ah, this is only just a proposal foi lele. Ah, lau le taua atu le igoa o le tagata ma talanoa nei. Fai mai, ai ia se manaia. Ae oo atu i le, tau, le sisigafua o le tausaga fou, te iloa, na uma ma talanoa atu tusi i lalo. Ae malaga uma matafale uma a le FAST i le lalolagi, sisigafua o le tausaga fou. You know, le taimi foi lele le, le fai le, le savavali, ae alu atu lava la faapea o le mafutaga Aukilagi. Ae o atu lava outou ma le tou toniga. O atu, you know le lelei o le mea lea, tusa o lea o le a sasaa le tamaoaiga i Samoa, 26 matafale i le lalolagi. E le gata la, e le iloa pe oo atu i lena taimi ua maua se vaalele, we don't know. Ae o le a sasaa le tamaoaiga e le gata i hotels, o faletalimalo. Ae o nai o tatou lava aiga, a faapea o lea e i ai lou aiga i Samoa, e le gata la lea tatou te o i le sisigafua, maua ai le faatasiga a le FAST atoa i le lalolagi. A, foi lele tatou foi i Samoa, ae o le a maua le mea foi lea e te alu lava oe e tapena lau 5,000 i si ou aiga lava ia, lou aiga. Pe te nofo i le hotel, pe te nofo i lou aiga, ae tatou te o i le sisigafua, e alu atu faatau se povi. Tatou lea i fafo. Po o fea lava, ia, ia tatou foi mai. A maua ni au povi se lua e te alu atu faatau tuu i si ou aiga la i Samoa. Ia, o le ai lea, o le manaia la o mea ia, so Samoa e tilotilo mai nisi foi o nai o tatou uso Samoa, o lea e le talitonu i suiga a le Atua lea ua i ai. Oka. Na uma atu matou fai mai, ai, tau na book ni avanoa, fai atu o le mea lea, na o si talanoaga. Ae tupu lava sisigafua ia, e fai lava sisigafua. Ia o lea e maimoa mai le tele o aiga o le FAST. A tumu la hotel ma nai o tatou aiga i Samoa, ae alu lava oe ia, e te alu e fai sau mea aoga i lou aiga. E te alu, vaai o lea e maimoa mai le tele o le afua Sina, Sina lea si ou toafine le afioga ia Fuatino. Lau taua atu le manaia o le news lea, o Sina, tulou foi le afioga ia Toleafoa ia po o le afioga ia Fuatino. E fai le maumaga i Samoa, leaga e le mafai ona tago screenshot le lana page aua la e private. E o atu i Ausetalia, na o fai le maumaga totogi omai toe o atu fa... O isi aso vaai atu na la e fai mai le fale tapoleni i Samoa le tausaga atoa lenei. E le iloa po o faasefulu na maybe more. Fai le maumaga, a o lea na o atu le faatautoga, a la foi ua toe o toe faataitai le o e fai le maumaga ma aumai talo i le maketi. Uka uma mai faatau. O se vaaiga manaia. Ia na ona uma faatauga talo na o le faatautoga toe mai, ia la foi toe vaai atu mai le celebration a Sini i le vaiaso na tea nei. See, e seasea toe maua e tatou vaega ia, a o le mea lea lea ua tatou taumafai e fai ia lelei e atinae ai le atunuu, ae atinae mai nai o tatou aiga. O lea foi la ma tapena o fai atu matou aiga, a ta o atu la faatau alu, alu ai e faatau ni povi se lua e ave i le tou aiga, a ua alu e faatau ni au povi se lua, a le o lena, e le iloa po o te alu atu ua tele lafu puaa mau. A, le afioga ia ia Lemalu Faitoaga, e iloa po o alu atu ua tele ni puaa mau, o le faapea ia mai ni au tamai puaaga se lua. A, ae faatau. E ono talo ia ave i lau aiga la e tuu ai. Ia matava, ua lau atu fai ia papua, ese le manaia o ia mea. A. So e le gata la le we help le economy a le atunuu, a lea foi ua tatou atu mo sina taimi e fesoasoani na ia a faapea foi ke alu atu toe fai ni nai piliki pe fai se fale tioata. You know, le aiga. A o hotels ia tele le niu, o le a matua taulia le niu, taulia le, a, talofa atu pau, a faasalafa i lau afioga. Ia o le manaia lena. O le mea lea, na proposal for next year. But it's, o lea ua manaia lava mea uma, a. Ua tatou vaai ai, ia lele lava ua tatou vaai, nai uso mai tuafafine. Lea tatou te pepese i le mea lea. E le leaga le HRPP, ae tatou tagofi e tau atu ai, pe tatou te malo lava, e tatou te le faamaualuluga. Lea e ave ai fautuaga foi lele, a, you know, talanoa, e oo foi nei isi uso, ua, ua to apolima, a, tuanai ma to apolima. Ko ia e fai le, ua manuia le atunuu, ua tatou fiafia. Even now, ma talanoa foi ma le afioga ia Samoa, ia le pule foi o le tatou, tatou company malosi o le Manhattan. Ia, kamupani lea ua faatoa fia fai ni tou faamoemoe faaipoipoga, wedding, e i ai le faili, catering, o le faleoloa. Ma talanoa nei i le afiafi. O lea la ou te ato mai si ou uso, tapena lelei ana ula lole e alu mai ai le faatautoga i Samoa. Ae ona o le tumu, ia ua uma ai lava faaula lana, lana faipule le afioga foi ia Pauga, ma, ia ua fiu le tumu. Ia na mai o le manaia ia, a, foi lele le mamalu o le atunuu e alaala ma papaaao i nei, e oo foi i Samoa, ia e fai le mea lea, e le o se viiga o se tagata. So now, tatou tilotilo positive i le tatou savaliga i luma. Lea ua tatou vaai ai, pei o le mea lea tatou te talanoa soo ai, o le, o le, o le isi mea lea ou te learn mai le mea lea, o le va o ulugalii, a, le va o ulugalii. O lo o fiafia ia i le faataitaiga lea tatou te talanoa soo ai. And now ua ou tilotilo i le improve o lou foi aiga faatauvaa i le mea lea o le va o le tama ma le tina. Ke iloa a manino, o le upu lava lea e fai, a manino le maka o le vai, e taeele fua lava maa o le alia. A tou vaai se taitai e, fi, e matau ma ava i le Atua, lea foi e aumai ia tatou, lea ua aumai le lagona lea. E fealofani, a, i le taitai o le Malo, e fiafia i le Atua, lea foi ua sau faasolo mai a tatou, o anapogi. For the very first time in a long time, ua amata ai ona pisa le matou aiga, ua a fai atu le meaai e fai mai, na la galo le anapogi. Dr. Fred mai Utah, talofa e, ia and Caroline, lea foi ua maimoa mai pa, Matailiga, Pasi, ia lea foi maimoa mai Utah, ia faatalofa atu foi i nai o tatou aiga i Utah. So o le taua ia, o lea tau tilotilo, e le gata i le alo o le Malo, a mo le fiafiaga ma le saolotoga, ma le mea foi lele o le fealofani o aiga. A, aisea? Lea tatou te vaai atuga, amata mai lava i le taitai o le atunuu lea, e admire, e acknowledge ia le afioga i le Masiofo, po o le tina foi o le atunuu, le afioga ia Tupea. Every time he's so proud of his wife, is, lana, le first lady, ia po o le afioga foi i le Masiofo a le Palemia, po o lana faletua foi. E na te, e oo foi lea ia te au, lou te tago faataitai, o te tago e admire lou toalua i mea ma te o ai. You know, ta te tago faaaloalo i le faiga o isi ulugalii. E lelei lelei lava, ae o mea fai e pei e tau le ava, pei e tau le lelei le faiga o le tamaloa i le fafine po o le fafine i le tamaloa. A. Ia o faataitaiga lelei uma. Ia na maua loa lea e Samoa o se Samoa kerisiano, o se Samoa fealofani, e tatou te o foi la i mea e fai, e i ai le ava fatafata i le va o mea a le Ekalesia, o mea a le lotu, o mea a le atunuu, e maua e tatou le ituaiga lagona lea. A. Ia, o le tala lena, o le tatou faasilasilaga Aukilani, ia ou te iloa o le faasilasilaga lea na aumai e le Komiti, ia o ngā foi i tua o fesili, ia e le mafai ona ou talia atua tatou fesili, o fesili, ia e tali sao mai lava, ia e le Taitaifono o lea e i ai le numera, ia na outou masani ai le tatou group chat na i tua a le tatou aiga, ia o i ina e tali ai fesili, e le o au o se Taitaifono, e le o au o se, a, ae ona pau lava le galuega lea e fai, ia na alu atu ai i luga faamoemoe mo le Aso Toonai nei. Ia, a o le tatou aiga o le FAST, o le a alu atu nai tatou faasilasilaga lea. O le aiga o le FAST nei Aukilani, Ia, o lea e fai le tatou fono taeao, ke masalo au silasila i faapuupuu atu. Ia, fai le tatou fono i le kalapu o le Oats. i le afiafi i le afa o le 3. Ia o le tuatusi o le tuatusi masani numera 8 o Aua Street, o Tahuhu, o le fono lenei, ia ona o lea e i ai se tatou faamoemoe lea e fai i le Aso Toonai ia po o le tatou celebration dinner foi. Ia, tulaga faapena, na e tou te silafia o mataupu e talanoa i le fono e le talanoaina i luga i i. A e fia fesili foi, e uma avatu le numera, ia pe ke le i le group chat a le FAST nei New Zealand, o fesili na e fai i tua. O mea tau le aiga o le FAST ma le tatou matafale, e le talanoaina i luga i i, e talanoa lava i tua. So o se ituaiga fesili, e talanoa lava i tua. Ia, ma le Aso Toonai nei, ia o le faamoemoe lea, ia o le faamautuina o le tatou faamoemoe, o le celebration a tatou i le Aso Toonai nei, ia o lea foi ua tatou fiafia, e ui leaga lea na uma le tatou fono i le Aso Sa, ia ae, lea ua tou te iloa, ia lea la o le a fai le tatou faamoemoe i le aso 27 le Aso Toonai, i le 5 i le afiafi i le Manhattan Tuisamau Function Centre, ia 941 Dominion Road i Mount Roskill. E $20 le ticket a le tagata e toatasi, ae $200 le table. Ia, o lenei faaaliga sainia e le Taitaifono, ia ma le Sui Taitaifono ma le Failautusi, ia ma le Teutupe ma le Laulau. O le numera e faafesootai, faafesootai le Teutupe 021 081 25 207. Ia, ou te masalo, ailoga e i ai ni fesili, ia aua toe vili nei taimi ua leva le afiafi, a. O lea e fai le tatou fono taeao, ia aua e le faapea e omai ia nisi atunuu na o tatou lava i Aukilani. E tufa ai ma tatou ticket taeao. So aua ne i e tuai aua o lea na tou iloa isi tatou faamoemoe, e te tuai loa le maua sau ticket. Ia o nai o fiafiaga lava ia ma talatalanoa ai nai isi vaega manu o lea i inei le malaga foi a le Taitai o le Malo. Ia po o a nisi mea, aua ne i tou faapea e aua ne i ninia le malaga i le mea lea. E le ninia ma aua foi te fesili mai po o le, no, it's something different. Ae ona o lea foi e i inei le Taitai o le atunuu, ia, ou te le fai atu e alu atu, leai, aua ne i tatou aumaia fua polokalame a le Malo e aumai i totonu o tatou mea ia e fai a le tatou lava aiga. Ia pe a o lea lava tatou te iloa, ia e le o tuu ia tama le tatou, a faapea foi o lea ua afea nei Aukilani, ia e i ai lava ala o mea ma tulaga faapena, e le talia i luga i i le e te vili la le numera lea, pe te afio atu i le fono taeao, ia faatalanoa po o le a se mea i lou finagalo. Tele o tagata ua meli mai, ina ua fia feiloai, e fia, o le, le uiga lava lea o le Samoa, o le uiga lava lenei o, a, o le uiga lava lenei o le Samoa, e fia, e fiafia e tautua, a, e fiafia e tautua. Ia ngā la i tua le tatou group chat nga ua avatu ai, ia o taeao nga e aumai ai i luga le susuga le Leiataua, ona o le ua lei uma, ia ma aumai luga le tatou tautai ae ua tatou main line, mainstream media ia, ia e ave i tatou, ia ou te taua o uso matutua, big boys, latou te aumaia faasilasilaga ia tatou, e ui lava ua utiuti le taimi, ia e le mafai ona ou talia atua. Masalo o le a maua lava i tua i le kulupu a tatou, ia ma sili ma le fono taeao, faamoemoe i le Aso Toonai. Ah. Ia fiafia o au, ua leva ona mili, meli mai nai lou matutua o si tatou mafutaga. O le mea lea ua i ai, ua fiafia nai tamā ma nai tinā e o atu foi lele i mea la nei, e o atu e talatalanoa, fai le dinner, which is a very nice, tatou enjoy ma celebrate le tatou, you know, leaga o lea faatoa foi mai le malaga, ia lea fai le fono le Aso Sa. Se mea foi lea e celebrate e tatou, ia fai le steak po o le a se taumafataga, ia ma tatou toe tepa i tua i lenei savaliga, 6 masina, ia ma le 4 tausaga, ia lea ua tu le Malo, ia tatou patipati ma moli laau fogaa, viia le Atua. O lea na ou vaai atu nei, ou te le iloa pe toe fai, na ou vaai atu nei ia Savea, le susuga i le Leiataua, pe a le toe fai le isi fono a le, le isi lotu lea e tapena e le afioga i le Konesula ia ma le, ia e alu atu uma i luga information nei, leaga e taua aemaise tatou i Aukilani e toatele ia paia ma mamalu foi o le atunuu, aemaise lava o le o le Konesula ma le Fono Faufautua ma le mafutaga soofaatasi a faifeau, susuga i faafeagaiga, ia ma le ma tele i ai le mafutaga foi lea le Pacific Leaders Forum. Leaga e oo loa mataupu faapea, ia o le, o le, o le taitai foi le faafetai a Samoa e le o se, e le na o se kulupu, e le kulupu a le HRPP, le kulupu leai o le, o le mafutaga atoa a le atunuu atoa. Ia e manaomia lava le lagolago foi o tatou le aiga o le FAST, ia aua o mea faapenei, ia o lea la na ou vaai atu nei lava o filiki mai, a faapea e tupu, ia why not? Atu e lagolago foi ia ia faamoemoe nei, sauniga nei, ia e faailoa atu ai foi le faafetai i le Alii, ia i tulaga ua i ai le. Ae o le faamoemoe la lea tatou taeao, o le isi tatou faamoemoe, faatea atu, leaga lea e tupu nei, o le mea ua tupu ia Wellington, Wellington, le afioga ia Peseta, Masina, Fetu Masina, ua sui le tou venue. Ia e sau la le la, ia o le faasilasilaga taua lenei e urgent mo le mafutaga a Wellington. A Wellington le aiga malosi, ia o le Taitaifono le Afioga ia Peseta ma le tou laulau, ua sui le venue lea na i ai lea na faasalalau atu ananafi ma le Aso Gafua ma le ua sui le tou venue. Ia ona o le tulaga o la e le i uma le lea la o le a avatu le faasilasilaga lea Wellington le tou aiga ma outou faatau ticket tou te le i iloa. Faasilasilaga mo le aiga o le FAST i Wellington. E faamalulu atu ua suia le venue mo le tatou siva i le Aso Toonai nei le aso 27 ona e le i maea le renovation o le pa o le a faia le tatou faamoemoe i le Cutlass Entertainment Bar i Lower Hutt 180 High Street Lower Hutt. Faafetai. Ia faamalulu atu ai le tou komiti lea ua sui, tou o atu ma tou complain lava i le Taitaifono, tou complain lava ia Peseta ma le tou laulau. Ia ae le o se sese o le laulau ona lea ua faalua ona cancel le tou siva. Ia at least lea ua logo mamao atu le mamalu o le tou atunuu, vali lelei lau pasi, selu lelei lou ao ma fai lou ofu siva. Ia e tau lava o siva, ae pei se mea foi lele pei ni celebrations, like tou te talatalanoa, ia ma tali le sua, ia ma tou fiafia. Aua lea ua fai uma balls a isi aiga uma. Ia o ai se isi a le fiafia? Patipatia le alofa o le Atua i le tatou savaliga, ia ma nei mea ua faaalia ai le alofa o le Atua i mafutaga eseese. Ia Wellington, ona ua sui le tou address i le Aso Toonai nei, o le Cutlass Entertainment Bar i Lower Hutt, ia o 180 High Street, lena ua i luga. Aua tou te popolega o ifo ia ma le numera e faafesootai le tou tou Taitaifono. Ia o le isi tatou faasilasilaga lea, aua tou te, vaai, e taua ia le faaaoga le tatou itula faasalalau ai mea o le tatou aiga. Le aiga malosi lea Tacoma, ia ou te iloa ua faasalalau, ia leaga o le Aso Toonai nei. O le mea e sao, lea lea e maua mai e alii, a Fuimogo, aua e te popole, se pe sui lava le venue a lelei lava le valiga o lau pasi. Aua e le faapea a, o le venue la na alu atu ai lea ua, aua o le mea lea ua i ai ua ou vaai i le fai faamalu a tina i le mea lea i sole ua, ia alu, why not? Vali uma, taliga, ia na alu atu lava ia e te fiafia. It's not so much about siva, tusa o mea nei, o ni fiafiaga, aua pei ua, o isi tama ma nai isi tina matutua, ua fiafia e o i mafutaga nei e maua ai ni a latou kamupani foi nei, ia ma malolo i le faaiuga o le vaiaso. Ia, Tacoma le aiga malosi Tacoma, ia o le a toe faasilasila atu ona o le vaiaso nei e fai ai tou faamoemoe. Ia e tele foi Samoa i Amerika i lea foi le vaega lea e le o mafutaga, ia maua ai foi le tou resitala. O le a faia tou faamoemoe i Tacoma i le vaiaso nei, ia i le e tau o le tausala night le tou faamoemoe o le aiga o le FAST, ia le Aso Toonai le aso 27 o le tuatusi o le 230 94 Street, o po o le 94, 94, Tacoma 98, e ese lava faiga o tuatusi a le vaega ia, ta te le maala, ia agai i luga lava le faasilasilaga a tou. Ia, mo nisi faamatalaga, ia faafesootai le afioga, ia, le taitai po o le CEO Pauli Tali McFall, ia po o le Peresetene o Komisi Siolo, ia ma le laulau. Fai ai foi le tou faamoemoe i lenei Aso Toonai. Ia, e Patipatia ai foi le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua maea mea uma i lenei vaiaso i le alofa ma le agalelei o le Atua. Falelatai, a paia foi o le afioaga i Falelatai ma Samatau, ia o lea e fai le tou fono nei o Tāhuhu High Street, ngai luga le address. Ia, Na ona faamanatu atu e fai le tou fono nei, ia o tulaga masani lava o le tou mafutaga, o ni mataupu foi e toe fia faailoa ma fia faamalamalamaina a le tou mafutaga Samatau ma Falelatai nei Aukilani. O ngai luga aua o lea sa eu atu lea ua le tau ai. Ia, ma le 999 o le aso 10 o Oketopa, ia o le a fai ai le siva i Melepone i Ausetalia, Mr Falai. Minisita Lagolago, Ministry of Sport and Recreation, Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, o le a faia lenei faamoemoe i Banksia Community Hall, Broad Meadows, Meadow. Tali mai. Pe pe tau faasala ia le pe tau faasala faaofo. o le siva lenei e fai le faamoemoe, ia ou te masalo le o ni tapenaga foi aua le afioga i le ia po o ni seleni foi aua le oo o le faipule i le itumalo ma mea faapena. E $25 le entry, amata i le 6 i le afiafi ae faaiu. E faigata ona ou tago i lau, aua e le faasilasilaga foi le faapea e sau faapea. Tusa o le mea lea e i ai le o au maka e faapea. Mr Falai, ia po o le tamalii foi o le atunuu, Trevik Food Truck, ia tasi lenei faipisinisi e le malolo ai masi. Faatau le ticket e $25 le tatou faili, e le iloa atu e ou mata e maua foi faailoga. Ia o le Siva Samoa prize e tele, ia maua le manufata, pusa pisupo and paelo le faailoga tolu, ia o le pusa pisupo foi ma le pusa pia. Ia nei faamoemoe, ia ou te masalo leaga o le taimi nei, ia la ua amata ona faasolo oo a nai a tatou faipule foi i a latou itumalo. Ia ou te masalo foi o lea o le a sau le solo i inei i Niu Sila aemaise lava ma Ausetalia. Ia e lagolago foi i faamoemoe. We can do it. A e complain, aua e te sau fua i luga e te faalavelave. O lea e fia tautua le mamalu o le atunuu i a latou faipule. O lea foi ua faatali po o le a le taimi e meli mai ai foi ia le tele o faipule foi ou te tau i ai, i o latou foi faamoemoe. Aua leaga o lea ua uma, lea la ua maea, ae tau lava ona alu le faipule e oo i lona itumalo. O lea la ua faatali foi au po o a taimi e omai ai le afioga ia Leatuavao Masinalupe, ia pe o i Ausetalia po o i inei, ia tatou te galulue ai. A o oe lea e te complain, aua e te complain ae te le sau e fai se mea. E te le alu lava tagata, o le matou lea e fia lagolago. O lea matou te mananao e fai mea lelei mo le matou aiga o le FAST, fai mea lelei mo matou faipule, ia tau atu ia Samoa, o le mea lea na matou pepese ai, e le o se faata. We support ia members, ia ma Minista ma le Taitai o le Malo, le la amata atu lava nei. E pei o le tele o tagata ia e meli mai fia ave ni latou tupe mai, ai se bank account fai atu taatia, aua ne, aua e ui lava tou te alolofa i le malaga a le Palemia, e o fai se tagata fai, ae le o ni mea, e oo ia te ita, e fia fesoasoani tagata, e fia fusi atu i Taitai o le Malo. See, o le lelei lena o le Atua. Ae sau foi lava le tagata foi lele e leai ma se mea lelei e tuu i lona mafaufau, e lotovale, na te i lava lea ua sau fua faaleaga, ae le maumau sana 20 sene. Aisea? E le o avatua e le Atua se loto lelei i totonu ia te oe. E te le o faatagaina le agaga o le Alii ia te oe, a o matou ia le, ua au ia matou ready lava. Ua leva ona book mai foi ia le si ou uso ia Faofua Captain, e malaga mai foi le tama, aua tasi lea tamalii le Sui Minisita lea a tatou o Amituanai. E le i sau lava sana malaga muamua, ia o le taimi lea la faasolo, o le taimi la lenei, ia na ona amata aua e le fou, te i foi faapea se isi, oi ua tulai loa le FAST, ia pe malaga mai foi pe le malaga mai, e fai lava e itumalo, aemaise lava tatou i Amerika, o a le faamoemoe mau ai, ia ave ia o nuu, see, o le aoga lena o le aiga o le FAST, pei lava o le upu lea e fai i le pese, ua tupu ma ola lou aiga. O oe le mamalu o le atunuu, o tatou le aiga o le FAST. Po o a faamoemoe e fai, pe te alu atu e $10, 20 sene, tatou sao mai Samoa. O lea e sasaa e Samoa le tatou tamaoaiga. Ae le o tuua ai le galue a le tagata ia e fesoasoani i si ona aiga lava i Samoa ma mea fai a aiga. See, ua matuai alu i luma le vision lea na tatou iloa ai. So o le FAST lea e i ai, e le na o le 5 tausaga. A manuia taumafaiga foi a le Malo i tulaga foi o poloketi ma mea e i ai, e oo atu i le isi 5 tausaga ua manuia mai poloketi, a o lo o vaai le taupaki a le aiga o le FAST lea i le lalolagi, o le a manuia lou aiga. E oo nai o tatou aiga HRPP lea e faapea mai, aua tatou te popole i lenei taimi. E faifai lava, e iu lava ina talitonu e lelei le Atua. Aua o nei mea uma, ia e faifai lava, e le o so tou malosi, e le o so tatou malosi, a o le manuia o Samoa, manuia o le atunuu, ia ma nai o tatou aiga i Samoa. O anafea se taimi ua tatou plan ina ai ni mea faapea o le a tatou o e sasaa le tamaoaiga i Samoa? O le talitonu mai oe e maua mai nei le Tala o le Tupe, o le taimi lea na fai ai le faatautoga, matua tele o le tupe lea na maua i le malaga, malaga atu Samoa. And then, e oo foi i taimi o fonotaga o le a toe malaga, a oo foi la i se isi gafoa e malaga, ua atili ai ona tele le tupe e sasaa atu i le tamaoaiga o Samoa. A o le key word lava lea na ala ai ona fuli le atunuu, o le fai mai o tatou e tataa. E le i amanaia, undervalue pe underestimate, pe le a foi, pe le i faailoaina le tautua tau'apaapa a le atunuu. Le a la le mea lea ua fai? Tatou te le o e sii se viiga faapea o tatou lea i fafo. Lea la ua silasila i ai le taupaki atu tatou, manuia ai le atunuu. Oh. Ia na, o le siva la lea faamoemoe se vaega lea. Fiu Faaolatane, ia o lo o tapenaina foi, ia, ua le, o le tagata lea, matua tumalosi le uso foi, ia tulou foi mamalu o le uso ia Faaofo, ia, po o Mr. Falai e iloa i luga o le. Ia, now we going to, we move on. le support, le lagolago, faamanatua ia tatou talosaga mea masani. Ona o lea e i ai le mea lea ou te nofo ma au. O le tatou alu atu lea, maybe next year or after next year, we going to a tatala mai e le Malo o le a fai vaalele, o le a alu tatou shares foi nei a. Mo ai, mo Samoa, e le na o le FAST. A i ai se HRPP i nei e te fia fai sou share, who knows, pe 5,000, 10,000 amata ai lau share i vaalele, aua o la e faasolo, o la e se i pasia tala o le tupe, ia ona tatou o lea. Vaai le manaia, a, tatou te omai faatasi, pe te HRPP, pe te FAST, o le vaalele a le atunuu, o lea tatou te shareholders ai. Vaai le manaia, e tatou te fealofani, a le le gata na, ua alu ai le mea lea, ae aveese le gagana foi lele, la taatia ia, aua e alu alu lava, ia, e alu alu lava motu le gagana lea e sau e nisi foi, ia o lo o i ai lava le loto tiga, ia ae aua te tali atu i ai, a vaai mai a tatou te lelei, ia, e leai se mea faaletonu. A, o le Aukilani ma Wellington. Se o ua fia alu ala ua fia oo lau tala i le mea faapea. Taatia ia a. Aua o le mea lea e i ai, o le a tele ai ma tala. A o le o lou vaai atu lena nei i le ata na share mai ia te au, si tinā foi lele a. Soli, e mata ta te le iloa pe fai se tala pe ma o ke ata, e leai se isi, e leai ma se isi toe ita pe a toe fai mea tinā ia, aemaise lava o se tinā, a, o se tinā. Ae ou te le iloa po, i pau le mea e tali ai ia, o le tatou tatalo ia mo si tinā, a, si tinā lea e fai mai lea gagana. Ua oo i si ona toalua, a o le mea ou te fai atu ai, o tagata i ai le tagata edit, nofo ma edit le video foi lele. So lea matuai malie o mea. Ia e leai se isi e ita ai na o le tatou talie, ia ae tatou faamagalo i ai ae taatia pea i le Tulafono. A o le manaia la, aua e le worth le tatou talanoa ai. E ala ona ta, ua pei se mea malie foi lele e le iloa ni tatou ori, e tatou omai tatou talie ai, a o la e tatou te alolofa ai. You know, I change, ua sui lou mafaufau, I think even foi lava i nai tamalii ia, e oo foi i si uso ia Pulotu, ia ua ou iloa e au ia from today le mea na ou, you know, tatou e faia ia mea lelei. Ia e oo foi i le Itu Agai, ia e faapea lava, o le latou lava galuega le fai Itu Agai, ia o tatou, see tatou ma lagolago i le Taitai o le atunuu ma tausi le filemu. Ae ou te ata la, e pei se mea talie foi lele, o le fai atu o Toleafoa, fai atu foi tulou foi suafa, fai atu i si ona toalua, ae fai mai, ia fai ai i lou aiga. Se ua alu alu lava, ia, ta te le iloa, ou te ata la o le talie a le aualii ia, ua pei ua... Palota na. E i ai isi vaega ia lea ou te vaai atu ai, ou te iloa ai, o tagata foi o le matou aiga, ia, e le o lauvale mai, ae pei e le tetee lava ia le hero ma le a, ia, ta te fai atu ita, Ia vaai, fai le kou aiga e mapogipogi gutu. Leai, e ese ituaiga aiga na te fai mai ia i e tele ituaiga aiga. Aiga uma Koleafoa, aiga o Saia, ma vai upu e lafo e fige i aiga mamalu ma suafa paia, Ia vaai, fai ma le kou suafa o le aiga aiga e mapogipogi. Le ia taua, o i moni au ou faamaonia ai, e soso le alii. Ia vaai, fai le kou aiga e mapogipogi gutu. E ese ituaiga aiga na te fai mai ia i Mea lea ou te faanoanoa i le mea lea. E moni lava le sauaina o tama. Fai lea, Samoa, fai lea kamisi. Ah, e moi lau kono. O mo le koe ika. Sulele ai. Sole o le e mongi le saua. E moni le sauaina o tama. Sole. Si ua kau valea ka ma. Ka ko aku ia malolo. Ah, O ke lea ko le mea le malie ni ka. A o se tagata nei sa sili ona nofo ai. Wala o lau kana. Ua ka ka. Kau ke le fe ika. E le koe fe kau ke ino kau ke le koe whangi kala foi ka ko lofa. Ai pe ua whai ma me fo le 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 ka ko. Ma ka ko kani e. Ar ka ka or fa fike. Ar me le fa ko lai lu le ia. Ar fa ko fa mai. E whai kala koe aka. Mai ia whai ka ka ngana ua lo ko ko ai ka whai mai. Ar fa ku ska ma ro o sa ia. E fa sa mai e le ai. Ar aka mai. Kai foi. Ia, o le mea lea e maua. Ia ua alu alu au ka fai atu. Ia, si uso foi ia Ankelu, a, le uso lea ia Andrew, le mai o. Ia, o mea e faapea, o le olaga nei, you know, we can do better, a, we can do better than that. Le foi ia, o a lava ni fia, o le uiga o lau tala, lau tala mo'i a pe le uso ia Ankelu, alu a oe lagolago le mea na ke lagolago ai. Ae a aua la nei kau faleaga, ke vei kau ke ola fiafia. Te le faku, e le fai atu, o le o ua alu, ua se mai he kaka ke o kalo, ua lema fai lou aka. A fai atu ai, a fai atu ai le, ia, ia saia. Ai aka, ai aka. Ma le lilo i manatu, o le fai mai. Faku ai. Ka ko vaai e mo kua uu ia e so ia ia. O le mea lea ua i ai, kau te le toe feita ua ua uma le le avanoa ka a fia maua loa le tatou pauga aka ki loa ka mai tatou talie ia. Ia e oo foi si uso lea ia, si uso ia Canada, you know, ua faamafaufau faapea, ia e sao lava, e le, e leai se tagata leaga, ae if we do se mea foi lele, ia, o, e, a, tatou tagata o le Alii, tatou o ia e fai Samoa, ua manuia tatou, ia, taofi tatou e apo mai nai a tatou uso, ma e le o nisi, e le o nisi o Samoa o tauaiga, apo mai totonu e mai. A o fetaui foi i ai, a o tala sao a o fetaui i ai, you know, I would love to have a coffee and talanoa i ai, share. Na alu lea o le tagata ia e alu e lagolago lana pati, instead o le tatou toe o e aumai le polokiki tuai lea sa i ai, lea ua satia ai, ia ma afaina ai mafaufau. O le mea foi ia, ua faasolosolo atu vaai atu pei ua tau mental foi lele, ona e sese le taaloga lea na fia taaalo ai a. A na faapea e o le polokiki ma toaaga foi lele, ia o le mea lea ia soia ia. Soia. O se fale iku. Ke iloa a o ki nei no matamata na o au. So le ka ke aka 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 le mea lea o le fai atu fai mai ia fai kou aiga. Fai kou aiga. Talofa Sala Koleti malo le malaga manuia. Ia nga. Ke iloa ua uma le tatou ovi ma ua atu leva le po. Ia ua afa sua. Ia ka fai malo taeao foi koe uso ae faafetai lava tatou faamoemoe i lenei vaiaso. Ia e le o au se pau lava le mea foi lele, ia ou te iloa pau lava lea tatou galulue ia fiafia ma tatou fai mea fiafia. Tatou tausi le filemu i nai o tatou aiga foi ma uso ma tuafafine. Ia e le o susulu atu ai le malamalama aua a fai lava tatou ma faataitaiga lelei, ia I think o le mea foi lea e oo i ai, e, e, e oo atu lava, e vaai mai lava e fiu e fai mai tala, ae tatou te faamagalo lava i ai ma, you know, ma tatou alolofa i ai. Tagofi la tatou e faataitai. O lo, o lo te iloa le, ioe, o lo te iloa le mea lea e alaala ai le uso lea i inei, ia ona mafua mai foi, ia o Kiliva, ah, mea foi lea o Kiliva, ia, but we don't go there. You know, e le mafai ona tatou, o le uiga o lau tala, a maua se avanoa ou te alu e aumai, o le a ma oma ake se ma kofe, a ua fia talanoa i ai. Fai foi lele, aua ne i o i mea la, a le manuia, le manuia taatia. O pea lagolago ia ae fai auala mama. E alofagia ai le Atua ma omai lagolago mea e manuia ai, a, mea e manuia ai. Ia ma tausi le filemu, ae aua ne i tatou o e fai mea foi e, e va ai le fogavaa ma magugo ai le toa ufi, ia na oo lea ua tatou o i mea faapea, o nisi ua le feoai ua fefefe, i te i ua faasesesi, a, aua o le mea lava lea i inei, ua mumusu e o ua mea, ia o tatou tagata o le Alii e tatou te faia mea fiafia, fai mea e tau atu ai o tatou ni tagata o lo o tatou toaaga i le lotu ma fesoasoani foi. A, a o le mea ia o le talie, ia o le mea la lea lea o le a maua. Aua o le tatou talie ua aka nei sole le video. O le malie fai atu e talie foi le sole. Ia soia ia, e le i fai atu lava se isi o fai o laua lava fai a. Ia e oo foi ia Angelu loa vaai atu ai, po o le a ituaiga faiga, you know. O te talitonu lava e sui tagata, e sui, people change. A, a o le agaga foi lea le taitai o le Malo, ia ma nai a tatou taitai foi o le atunuu, ia faafilemu le atunuu. A, faafilemu, o lea ua tali le Atua, ia o le a le mea o le a tatou toe popole ai? Pau le mea ia tausi pea auala fealofani o le Atua, ia le savaliga foi a si o tatou atunuu, ia manuia ia lenei 5 tausaga, manuia outou aiga, ia manuia o matou, ia o se aulotu, ekalesia, faalapotopotoga o nuu, o itumalo, a ola matatau ma ola fiafia ma ola fealofani, maualuga le viiga o le Alii. Ia o lenei taimi, ia o le a fai sina malologa ua leva le afiafi, ia ua taeao foi toe usu i galuega, lava le malologa, ae alofa tele atu mo outou, faafetai faaavanoa mai i lo outou taimi, ia lenei afiafi, ia alofagia e le Atua ia vailoa tutusa so tatou manuia, faapea foi o afea oe mai o le tino, ia lenei afiafi nai a tatou tuaa matutua, ia pai atu le mana faamafanafana, Ia o le tatou Alii Faaola i ona faalavalava, ia i gasegase foi o faataotolia ai le apulusia tofaga ma le falaefu, ia i mai foi o le tino i nei soifuaga. O i latou feagai ma galuega, ia manuia galuega nei po. Ia, tatou feiloai taeao, fai sau lotu mo tou tofa ai. Ae alofa tele atu mo outou. Tatou live talanoa i luga o le laulau nei po. Ia, ia moe maauga ma le live talanoa. Alofa tele atu. God bless. Have a good night. Ka kite anō. Tofa soifua.